Rimchaksoa sakantikon ia YouTube channel-na, ia bajirangba kni donga. Ian da·o chinga Kisam market guriangna ong·a. Mikkaba takpile simengjok chinode, mikka wana ong·jok hai. Kisam piniketna. Mikkaba wana ong·jok, takpile mikka simjok chinode, mikkan wana, wana, wana ong·ajok. Market re·angna mamung da·o, mikka wadapna kenjok, satiba dongja. Dakemung da·o gari book ka·ming chinga, gari book ka·a, gariba re·bakuja. Da·o re·angna ong·jok, gariko senga chinga da·o, mikkaba wana ong·jok. Da·o joljol gari bajiko re·angainajok. Chinga re·angjok, ia an·chingni gari book ka·gone, akkatam. Ia auto-ko mani. Ka·su colour-ko dingtang gita ong·a. Ian da·o chinga link road-ona sokjok. Mikkaba dakpile waengajok. Aiyo. Mikka wangjok. Mikkan dakpile wangjok. Side tarpaul नहीं है भैया, प्रेशर नहीं है। साइड में नहीं है ना? हाँ, साइड में नहीं है। Mikka wangjok dakpile. इधर है बस। हाँ। हाँ। क्या बस? इधर बस भाई। Union Bank. Finally sokjok, da·ode chingaba market-ona. Dakemung aksa tangka angkuna market ka·nani tangka dongjana. ATM-ko tangka angkuna aksa. Tangka angkuna.